Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua mơduôn ƀôn sang lĕ ƀing găp hăp iêng. Snăn kơ tlam anai mơi čang čơđai tlê ƀiă kơ tơlơi ayŏng adơi, adơi dŏ tơ ala čar Mi dih, hlăm anŭn mâo 10.000 kŏ čô mơnuih. Ƀiădah anŭn tơlơi ur driâo, biểu tình, tal sa, Y Duen ur driâo ti Washington DC. Ƀiădah kĭn ƀuh mâo mơnuih mơh, mâo hĕ ană ñu 200-300 čô đôč. Tal dua, ăt snăn mơh, đe tal klâo, ăt snăn mơh. Ƀiădah tal pă, mlan 4 thŭn 2014 anai si ngă. 10.000 kŏ čô mơnuih anŭn si ngă. Rŭ mơh hĕ, mơdah ƀu rŭ ôh. Snăn kơ ênguôt snăk, ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ti ala čar Việt Nam, anăk Đêga drei drei ƀuh leh. Hlăm Ea Kar. Msĕ si lu anôk. Yuăn plư mplĕč tĕč mdar, anăk Đêga drei mă lŏn ala hmam dê. Mă jih pưk sang anai dih. Wơ̆t kơ tơlơi krư̆ kơđăl Y Krĕč Ƀuôn Yă, Y Krĕč Ƀuôn Yă leh anŭn kơ jih jang ayŏng adơi, đa hmam dê msĕ si kơnuk kơna, wĕč ngă lan klông, ñu pia đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột, leh hluh quốc lộ 14. Hlăm anŭn dŭm ñu 39,6 kilômet, gần 40 kilômet, chiều rộng 12 mét. Vốn đầu tư 1.500 tỷ đến 1.800 tỷ. Ih ƀuh mơ̆? Leh ñu đền bù, kĭn xứng đáng mơ̆ ayŏng amai adơi ƀôn sang, hlăm anŭn hình như 56 boh sang djŏ brơi. Ƀiădah ƀôn sang, ƀuh ñu pia anŭn ƀuh brơi ôh, tơlơi ñu mkra lan klông. Wơ̆t kơ ti anôk drei ƀuh hrơi 24 mlan 4, 21 mlan 4. Ti ƀuôn Ea Khit. Kơ tơlơi ñu pia anŭn đuh tuh ea djah. Snăn ƀôn sang ƀu brơi ôh, ƀôn sang ur driâo. Phung kơnuk kơna, ñu pia nhà nước nhân dân, quân đội nhân dân, công an nhân dân, čăm pĕng theng kơnua anăk Đêga drei. Snăn yơh brơi mdih msĕ si Y Duen ur driâo. Tal sa, tal dua, tal klâo, ƀiădah ngă tal pă anai ƀu mâo ôh ayŏng adơi nao rŭ ôh, ƀu mâo ayŏng adơi nao gŭm ôh, mâo ayŏng adơi nao sa ai pran ôh. Lĕ Y Duen ngă anŭn soh, lĕ Y Duen FULRO. Jih jang ih dŏ pơ Mi anai ƀu djŏ FULRO ih hă, kơnuk kơna ñu pia ih hă. Snăn yơh. Tơlơi anai, ti anăp anai, gưl tal pă anai, brơi ayŏng adơi drei hlăm mâo 10.000 kŏ čô mơnuih. Mâo hĕ, 5-6.000 hĕ tham gia. Brơi kơnuk kơna cộng sản wĭt hĕ, brơi mă wĭt lŏn ala anăk Đêga drei, ñu pia kơdrĕč kơ tuyến 17, mơ̆ng tuyến 17 trei pơ Tây Nguyên ta anai, mơ̆ng tuyến 17 nao pơ Hà Nội dih lŏn ñu. Đơ phung ling khan ñu, phung mă bruă kơnuk kơna ñu, brơi ñu wĭt jih, ƀôn sang ñu čang dŏ, ƀu čang dŏ lui. Snăn ih ƀuh, tơlơi Y Duen ngă, tơlơi anăk Đêga, Đêga drei dŏ hlăm čar Mi dih 10.000 čô, kŏ čô mơnuih, ƀiădah ƀu mâo ôh, ƀiă đôč nao rŭ kơ tơlơi Y Duen ur driâo anŭn, ƀiă đôč mơnuih čang kơ lŏn čar. Si ngă ih pơmĭn tơlơi anŭn, tui si ih pô. Kơkuh bơni Ơi Khua Yang ƀing ta, anŭn bơni kơ abih bang ană plei pla ƀôn sang, lu tơlơi rơngot hning, tơlơi čang rơmang, tơlơi gleh tơnap, tơlơi arăng krư̆ kơđăl, tơlơi arăng mă hmam dê, tơlơi đĭ dih amăng klông lan, lu tơlơi gleh tơnap yơh. Tơlơi kâo ƀuh rơngot hning yơh kơ ƀôn sang ayŏng adơi ta. Pơ lĕ đuaĭ anŭn dih lĕ čang kơ kâo ƀa arăng, čang kơ wơh ƀa arăng. Lĕ čang kơ kâo lĕ kâo hlŏng boh hlŏng arăng yap, yua Y Duen kơ kâo arăng boh hlŏng arăng yap, kơ yua pơ anăp dih, yua kơ khua pơtăm tông ôh. Kơ kơnang kơ arăng mơ̆, kâo ƀa arăng mơ̆. Lŏ kơ čang ngă kơ kâo wơh ƀa arăng mơ̆. Pơ tơlơi kơ eo, kơ ƀuh kơ ƀôn sang ta gleh tơnap anŭn. Anŭn kơ eo čang kơ arăng thâo plih, Yuăn klin thâo plih, thâo lui. Yuăn lĕ kơ ta, ai lĕ dŏ lŏn ala ta čăm biêng krư̆ ta lĕ ta pơrat mơ̆. Yuăn dŏ ƀơi ta lĕ mă lŏn ala ta sĭ ană plei pla ta ƀơi čar krăp sa ôh dih. Yua Yuăn năng mơ̆. Pơ ƀing ñu hơdôm anŭn. Pơ lĕ ta ƀơi nao tơm Y Duen kơ mơgôp pơ prăk. Tui kâo mĭn tui kâo ƀuh. Pơ lĕ đuaĭ lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ đuaĭ ƀăng hơbô ƀăng hơbăn đuaĭ lĕ. Ngă hrăm ar lĕ Yuăn mă lŏn ala, Yuăn ngă brơi tơlơi đaŏ. Pơ truh pơ dih lĕ anŭn, pơ ayŏng adơi met wa khŏm duôn thâo lĕ pơ anăp dih anŭn. Tơlơi kơ kâo, kâo čang kơ arăng mơkra mơjing kơ đing brơi kơ tai anŭn. Ƀơi nao ôh, lĕ kơ lĕ anai, lĕ anŭn, lĕ dih. Kah. Kơ abih ta lĕ ană Đêga soh, ană Jrai ƀai soh, ană Čư̆ Seng soh yơh. Samơ̆ anai ta anŏ met wa kâo arăng boh hlŏng arăng yap kơ ƀai lĕ nao lĕ anŭn mơ̆ ƀơi nao anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Nao pơ dih anŭn đa lĕ. Ngă mă tơ ñon pô mơtam yơh, ngă mă bruă mơtam mâo prăk blơi dih, blơi sang dŏ anai dih yơh. Pơ lĕ lŏn ala ta pă. Pơ ană plei pla ƀôn sang ta tui. Anŭn kâo lăng rơngot hning yơh. Gah tring kâo dih anŭn arăng ngă lăm ai, čăm biêng krư̆ kơđăl ƀiă sa tring kâo dih, lu kơ tring kâo dơ̆ng. Yua sa rup kơ mơ̆ng Anai truh ƀơi anai ka ƀuh wĭ tơ lĕ sa rup krư̆, sa rup gah tring ƀơi ƀôn tuan tơ. Đăm lĕ kơ ƀing ñu pơdjai anŭn, ƀing ñu mơi, ƀing ñu krư̆. Snăn, ih ƀuh kơ tơlơi pluh pô kŏ čô mơnuih dŏ čar Mi dih. Ñu nao sĕ lĕ anŭn tơlơi arăng čăm pĕng thĕng kơnua, tơlơi đaŏ, tơlơi rơmă lŏn ala. Ƀiădah truh ƀơi dih leh. Sĭt ngă ñu ƀuh tơlơi rui, tơlơi rui duen ôh, tơlơi ôm brơi mơdih sơrê tlâo gưl lĕ nao tơlơi ur rêu anŭn sa. Ƀiă lĕ dua ñu ƀuh tơlơi arăng tơjuă ngă sat mă hmam dê, čăm pĕng thĕng kơnua anăk Đêga drei, mơdih anăk Đêga, sĭt ñu ƀuh. Tui sĭt ƀuh, sĭt ñu. Tui kâo mĭn tui kâo ƀuh lĕ ƀing anai ñu ƀuh thâo ƀuh kơ tlang kơ ƀôn sang tơ, ñu nao hưp ham arăng jom abih lĕ mơta. Arăng jom abih leh. Yua kơ ƀuh mơ̆ sa čô mơnuih mơnai ñu lĕ, anai mục sư ñu lĕ. Mục sư Thái Tiền Hoa Mát ñu lĕ. Mục sư lĕ sung sướng Thái Tiền, sung sướng Kông Cô ñu lĕ. Mắt mù ñu lĕ. Ƀuh dơ̆ng tah. Ƀuh hĭ prăk anŭn hưp ham kơ prăk yơh, arăng jom jom anŭn prăk luč abih yơh. Hưp kơ prăk anŭn. Mơta anŭn mơ̆ thĭ leh, mơta anŭn. Anŭn ƀuh dơ̆ng hưp prăk anŭn. Hoa Mát ñu lĕ. Tơlơi djăp ƀing anŭn nao anŭn ăt msĕ soi lah. Đơ ƀing gơ̆ ngă, ƀing gơ̆ nao anŭn gơ̆ thâo kơ lŏn čar, gơ̆ thâo kơ ƀôn sang tơnap, thâo lĕ arăng mă lŏn ala. Pơ ƀing nao anŭn. Nao ngă čơđong gơm kơ arăng dơ̆ng. Arăng dŏ ƀač ƀing ta dơ̆ng, dŏ pơmsao yang tơlơi dơ̆ng. Snăn kơ ƀuh, snăn kơ ƀuh. Ñu mơ̆ dua tlâo lý do. Lý do tal sa. Ñu mơ̆ nao gum gôp ôh, nao ur rêu mbĭt ôh, lăm Y Duen ñu huĭ kơ đại sứ quán Việt Nam. Mơ̆ trụ sở ti Hoa Kỳ. Thâo krăl ñu, ñu pia ñu tham gia chính trị, hoạt động chính trị, ñu mơ̆ dưi wĭt čuă sưn mơ̆n lăng Việt Nam ôh. Tal dua, ñu ƀu nao gum ru ôh, wĭ Y Duen mơ̆ tơlơi hing ang. Tal tlâo, ñu mơ̆ nao ru ôh, huĭ kơ Y Duen, arăng čŏn ruah, ngă khua kơ anăk Đêga drei, ñu tơlơi ñu bi rai đôč. Msĕ si lăm dŭm hră arăng đăt lĕ anŭn. Anŭn nah sa pă drei mơ̆ mơ̆ng anŭn ƀơ̆ng rơ̆k mbĭt mbĭt yơh, jơhrơi jơhrơi. Anŭn mơ̆ mơ̆ng gu. Čang mă mơ̆ dưi mă ôh, kơ drei pă drei. Anŭn sa drei ƀiă tah ƀiă tăm sĭt ngă. Ñu nao ti blŭ ti ƀơ̆ng ngă, kơ mơ̆ sa drei anŭn ñu lĕ anŭn phung tlâo drei jăk ôh. Ñu bi mơtah. Snăn anŭn lĕ tlâo drei anŭn sĭt ngă ñu kơjah čih tăm ñu ƀơ̆ng čih tlâo drei. Snăn mơ̆ mơneč kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu pia anŭn, ñu bi rai drei đôč. Sĭt ñu bi rai drei. Ñu bi rai drei, sui drei mơ̆ tơlơi bi mguôp jing sa. Yuan lĕ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn yơh, ñu ƀu čang ru ôh. Ƀiădah lăm anŭn anŭn kŏ anăk Đêga drei, Jrai drei, lăm čar Mi anŭn đôč hŏ, đăm lĕ Canada, Phần Lan hŏ. Pluh pô čô kŏ mơnuih leh. Snăn kơ ƀuh lăm dŭm hră Êsêkiel ñu lăm tơlơi đe čih ñu Yuan čih ñu pia anŭn Êsêkiel. Kơdrêč 34 êlan 5 hăng êlan 6 čih snei. Vì không có người chăn thì chúng tan lạc, và khi tan lạc thì chúng trở nên mồi cho tất cả loại thú ngoài đồng. Tal êlan 6, chiên ta lạc trên mọi núi và mọi đồi cao. Chiên ta bị phân tán khắp mặt đất, chẳng có ai kiếm, chẳng có ai tìm. Snăn ih đăm mĭn ôh ih dŏ tơ čar Mi, tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi đĭ kơjar. Ih msĕ si sa drei biăp klah đuaĭ dŏ tơ čơ̆, dlông čơ̆, mthê mthê mơh. Ƀiădah ih đuaĭ snăn, ih mơ̆ mơ̆ gum gôp sa ôh. Mơnuih snăk kơnuk kơna Cộng sản. Ñu čĕ, ñu chen vào jơ̆n pia. Ñu djai drei. Ih ƀuh anăk anai. Ƀing wĭt ƀơi Mi, wĭt Việt Nam nao ƀơi Mi djai, wĭt Việt Nam nao djai, djai ƀuh mơ̆. Msĕ si ai khua Sơrkơk. Quá tin tưởng ayŏng adơi đei mơ̆ mơ̆ pô bảo vệ ôh. Tơ Mi drao kŭn djai. Wơ̆t anăk ñu pô mơh. Anŭn drei ƀuh anai, Yuan lĕ một cây làm chẳng non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Drei jing sa ai pran jua, Thái Lan, Mỹ, Canada, Việt Nam. Brơi jing sa. Brơi drei jing sa. Đăm kah pham thê djuai ania ôh. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ chớ thiên vị ai hết. Bởi vì tất cả chúng ta Yuan pia anŭn cùng là một cha, ñu čih hlăm, drei ƀuh, Malachi, hình như kơdrêč 2 êlan 10. Snăn yơh, drei phŭn đŭn đă lă lâo čang djuai ania kâo, djuai ania ih, ƀiă tơ anai hĭn jih jang, drei laĭ sa tơlơi đaŏ, djuai ania sa ai. Snăn kâo blŭ anai mâo čang mŭt sa ai ôh, kâo blŭ anai mâo mâo tơlơi bi rai ôh, kâo čang blŭ anai, kâo čang brơi ayŏng adơi drei gŏp jing sa, tơ anăp anai Y Duen. Ñu srăng mkŏ mjing, ur krao lŏ, tơlơi kơ čang mă wĭt lŏn ala anăk Đêga drei. Brơi Yuan wĭt lŏn ala ñu. Wĭt lŏn ala ñu. Msĕ si ƀôn ih anŭn biết bao nhiêu čơpia lŏn ala čuah ga. Anai hĭn mâo mâo lŏn ngă ôh. Mâo lŏn ngă ôh. Msĕ kơ ƀuh anŭn. Yuan nao krư̆ ană plei pla dơ̆ng. Ti Gia Lai hă. Ti Dak Lak hă. Ƀuôn sang nao duñ mă ƀai tin. Ơ lah. Yuan ƀai khoai lang. Djah arăng kai mă leh, djah arăng buč mă leh. Si ngă tơl ư̆, tơl kơpa, tơl ư̆, ja pa prong, tơl mâo asơi huă djăm ƀơ̆ng ôh. Leh anăn ti Ƀuôn Hô. Phung kơnuk kơna wĭt hăng phung nhân đạo ñu pia anăn năm pha asơi djăm, nao mă asơi, pơgiŏng nao mă asơi. Thâo tơ anăn arăng dưm drao gun drei bĕ, drei ƀu thâo krăl ôh ƀu mă. Từ thiện. Ƀiădah ñu mơ̆ ngă ôh, kơnuk kơna lợi dụng nước đục thả câu. Drei djik ai mơ̆ drei. Snăn mơi dua ayŏng adơi mơi mâo tloh kơ tlam anei, čang čơrơt lê, čang đôm thưr, čang brei ayŏng adơi drei anăn wĭt mơ̆n tlôn bĕ, đăm nao ôh nao phă anăp, ru bĕ. Ayŏng amai adơi drei ƀu mĭn tih sĕ Y Duen, Y Mut. Klei Y Mut čang. Y Mut čang khul hơjăn yơh. Y Ngê sa klei đaŏ Yuan ƀai tự do tôn giáo. Ăt dôk tơgŭ klei phiăn Yuan Yuan mơh. Kơnuk kơna cộng sản mơh. Tự do nhân quyền. Ăt dôk tơgŭ klei phiăn kơnuk kơna cộng sản mơh. Snăn Y Mut lĕ. Ñu čang khul hơjăn. Bruă ñu. Ƀiădah ƀu ru ôh. Y Mut gơ̆. Si ih jing, ih ƀuh. Jing mă klei anăn. Tơlơi anăn hơjing ta. Anăn. Rơngot hning yơh. Yơh leh. Anai tơlơi hơbô, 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 samơ̆ ƀu nao ôh. Anai kơ thâo, nao rŭ tơgŭ rơč kơ hŏ. Kơ nao jing hơsa kơ hŏ. Đa lăn eo, đa lăn hnuă anăn. Yơh lăn mơ̆ lăn eo, đa lăn hnuă anai thâo. Kơ nao bruă anai thâo jing leh. Rơngot hning yơh kơ ană plei pla. Ƀu tơlơi gơ̆ ngă lĕ gơ̆ pơm sao, pơm čôt, lĕ gơ̆ gah Yuan. Ƀu tơlơi ñu pơlĕ. Anăn, anăn. Pơm prong ñu tơ. Ñu pơnao ñu hơi, ñu pơngă ñu hơi. Pơm sao ñu hơi. Pơm kôt tlôn ñu hơi. Tơlơi anăn. Samơ̆ abih bang ayŏng adơi djŏp oai Duen, ta djŏp oai Mut. Kơ nao yơh, hei. Kơ nao kơ mơdah kơ kâo yơh, kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Mơi hŏk mơak mơh, mơi dôk pơ anai mơi ăt eo lĕ Ơi Adai mơh, brơi Ơi Adai. Mơkeh hei lăn ƀĕt, ta truh pơ anih nong, čang kơ arăng phat pơkơđi, jing brơi mơ̆, brơi Yuan ñu wĭt lăn ala dih, yua lăn ala Yuan anăn, Yuan lăn đưm đă ră, lăn ala ta lu lah, lŏm nong kem tao. Ngă hmam dê lah. Anai jing hmam dê ƀu hmâo ta. Lĕ anăn mơnuih dơ̆ng ăt krư̆ mơh. Krư̆ kơ ngă hmam dê dơ̆ng. Krư̆ kơ ngă đĭ dih mơ̆ng klông lĕ, lĕ ƀiă čuă hmam dê pơ anăm săp ê. Hmam dê anăk Đêga anai ñu Yuan pia ñu tịch thu. Ơ lah. Cưỡng chế. Ñu mă, sĕ sem rô anai mă lăn ala hmam dê kơ, lĕ brơi kơ kĭ, hră ñu pia giấy tờ trắng. Kĭ, leh anăn ñu čih mă, jan mă, lĕ, klei, nơ klei. Ơ lah. Sa. Đeh mrâo anai thâo mă, ñu brơi hrăm hră mơar. Ñu pia, ñu ñôi sŏ Yuan pia anăn yơh. Yơh lah. Ñôi sŏ yơh, čang jih, čang đơ hnŭk kăng ta anai, jih jih anăn. Phung ênuk anai mơ̆ thâo dơr gru ama, gru amĭ, dơr lăn amĭ, lăn ama, lăn dŭn ai ôh. Ơ lah. Msĭn jai ƀu mĭn dih. Klei kơ đô 18 tuổi anăn. 20 tuổi lĕ 18 tuổi trở lên anăn. Tự do muốn làm gì làm. Yơh lah. Amĭ ama mơ̆ mâo quyền lĕ ôh. Srăng ñu nao hrăm tư tưởng ở nước ngoài, tư tưởng văn minh, mình mà thực tế mà một sự văn minh ôh. Ñu văn minh anăn, ñu ƀu thâo dơr tổ tiên anăn Yuan pia. Snăn amĭ ama, drei ngă amĭ ama anăn. Drei pô nao kơ nao lâo, ngă lăm gương Yuan pia. Dơr kơ klei kơ ur driâo anai. Dơr kơ klei lăn, lăn anăk dŭn ai ta anai, arăng mă, arăng mă anai, kơnuk kơna cộng sản mă anai. Snăn jih jang bruă anăn. Snăn mơ̆ng anai jih mơ̆ng leh, mơ̆ng jum dai. Mơi lač jăk, bơni lač jăk kơ ayŏng adơi lu.